hunte a banin pai ni in la mete. Tu laitaka kha nong vak ding Sia Pau Theih ci ni. Sia mah kici le heng nuam ngaungau ahih cianga mete, i kimuh loh bang sawt mahmah in a mate. Sia Pau Theih i sapna in a khutbetna tawh buak ni ei maw. Khutbetna tawh buak ni ei guai. Lungdam ei le, lungdam ei le, cidam taka Pasian in ang kimusak thei kik den a, Sia Pu Khua Li hong gen sau mah bangin a, hun sawtpi ci mai ni, kei bang kong kihel theih loh maw. A kha bang zah hiam bang paito in a, no zong a thak khawng a kimeisetna khawng a kul le zong hong gen mai un la. Ing sawt sim tham in. Tua hi in ahi zongin a Pasian in hun teng gel sak kik ci ni, cidam a kimusak kik thei ahi thei teng hi banga tun tuah zel hi in. Ko kong kihel theih loh hangin a no a kuamah peuh thanemna le a vai danga na ngaihsun het lo in a mabante na zomto thei zel na hih ciangin a no mah zong na vek un ahi sam lo hangin a kipawlna dan bangin a gen ni ci leng, i bang president pi a ka ngaihsut hi in, amah mahmah zong citakna hang zong ahi kawm hi in, tua hi in Pasian thu i cih pen bang ci dia, leitung thu dan a ana kicih theih gawp hi lo in a, a citak vilvel ana om cianga zong ma khat peuh a kitun thei suak in, a kuamah peuh na thupitna uh, ko lamtak panin a thupi kong sakna uh pulak masa nuam zaw ing. Tua hi in tuni a diakin a tu laitak i theihsa teng mah bang bawlung suih hun laitak hi in a kuamah peuh in bawlung suih pen a kian nuam tek ci ni. Tua hi in a, i hunte zong hih to semsem pah mai nin. Christmas zong nai, ei Kawlgam khawng bang hi leh khuang dam hiauhiau, inntual khua mei kici a, innkuan khawng a ki-um lingleng hun hi in tu laitak pen ahi khawng a khuadam khualum ci zong om khol lo hangin a khualam bang a om leng, i lung zong leng ci mai ni, khualzin gamvak khawng a om le zong tuate zong kiphawk. Innkuan Christmas laitak pen i kim laitak ci ni, khualzin gamvak te i ciah laitak hi in. Tua tawh kisai in a Jesu hong suahna thu themkhat pulak nuam ing na. Hih tawh kisai in a kei gen nop a Jesu hong suahna a Christmas vai, Christmas hong naina tawh kisai in a Jesu Khrist a hong suahna zia le Jesu Khrist a hong suahna a hang cihte, thu nih khawng kei lungsim a Lai Siangtho simna tungtawn in a kei lungsim a hong sukkhakna dandan in hong gen mai ning in a, tuni thu kikup ding a kong teel thulu ahi a leh Emmanuel, Emmanuel hi in a, Emmanuel pen Isaiah sung khawng, Jeremiah sung khawng zong gen in a, hih lai-ah hi leh kei kong simna ding leh Matthai sung hi in a, nungak khat gai-in tapa khat nei ding, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Hih pen a Lai Siangtho Isaiah te i nidang lai-a Topa Jesu pian ma peka kum zalom tampi tak laita kamsang Isaiah te, Jeremiah te i kamsang Matthai ten a gen kikna hi in a, hih pen a taktak a ci leng, a kikopi kik dan suakin a Lai Siangtho sung mahmah zong en leng. Tua hi in hih lai san teng kong teel citciat sese na in a bang hiam cih leh Emmanuel a cih pen ahi hi, a cih teng pen kei thanga a citciatna hi in a, Jesu Khrist a hong suahna zia, Jesu Khrist, a tamzaw in ci ni, ei Khristian sungah kikhangkhia Sunday school tawh hi in tamzaw in bel theihsa vive hi in a, Abraham pan David, Abraham le David kikal zong khang 14, David panin a Babylon salsuahna khang 14, Babylon panin a Jesu khang 14, Abraham tak panin a tua danin khang 14 ta thum vei a ki-om suk ciang Jesu khang AD hun hong tung hi in, Jesu, David suan Jesu i theihsa mah bangin ah, me tho bek hi lo in ah, a lungsim siangtho, a nunnem, a nunnem, a kiniamkhiat in Pasian a zahtak mahmah. A hiang hi ei Lai Siangtho lian ah ahi leh bel, nungak khat ci dan in na gen ziau in, a hiang Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah tua dan in ah na gen tangtang sese uh hi. Tua pen, ka thangah bilbel khat ah Jesu hong suah ma in ah, Jesu hong suak ding, kumpi hong piang ding hi. Israel-te kumpi ding, Judah-te kumpi ding, Pasian tapa mi bangin hong piang ding hi ci-a kamsangte in a gengen, a gengen uh pen, kumpite bawngte ahi zong, kumpite beh le phung ahi zong, mihau mipilte beh le phung ahi zongin ah, mi minthangte ahi zong, tu danin amau bawngte sung pan piang ding cih pen amau i leitung ci le sa tawh a ngaihsutna uh hi in ah, amau lamtak pan zong a kilametna ciang uh zong om zong hi kha in cin. Ahi zongin ah hih Mary sungah bang hang suak citciat sese hiam, amah pen mi minthang cih lah hi lo, kumpite sung pan cih lah hi lo. Amah pen, a tomin gen leng bel a siampi khanggui pan mah bel hi veve. Elizabeth te tawh beh khat mah hi in ah, a hiangin ah amah pen tua danin, leitung ci le sa tawh en leng lametna om hi lo. A hiangin ah ama i nuntakna nunnem siangtho le Pasian zahtak niamkhiat in ah a om pen Pasian in leitung ci le sa tawh en loin kha tawh et ciangin ah hih nu sung panin ah, ka tapa Jesu piangsak leng pen a hoih ding. Hih pen, ei etna dan tawh kibang loin Jesu a suah nading mun a et ciangin ah a siangtho pen mun a muh tak ciang tu bangin ah Mary na na hopih, vantungmi na na sawl in ah, nang, Pasian thupha ngah numei khat na hi hi, ci-a na gen tak ciang, Mary in zong na lau, na lunghimawh in, a bang vai, a koici dan hiam, ken telsiam keng a cih ciangin ah Pasian tapa, na sungah hong piang ding hi, ci-a thu a gen tak ciangin Mary in zong kei pasal nei lah hi lo, a tua bangin bang hang ta hong piang thei ding hiam, ci-a na na dawng kik in ah, a tel zawh lohna thu a na dot kik tak ciangin ah vantungmi in, Elizabeth zong ta cing hi in ah teekta, a nupa un ah teekta hi, ahi zongin ah Pasian in tapa khat pia in ah tu in ah nau kha 6 bang pha ta hi, ci-in ah Johan pen a nu Elizabeth in a pai laitak a Jesu i nu tungah vantungmi tawh a kihona hi in ah, tu bang a gen tak ciangin ah Mary in zong, na tanu, na nasemnu, na deihna bangin piang ta hen, ci-in kiphal takin ah na na sang ci ni. Tua na san tak ciangin ah leitung ci le sa tawh en leng pen tua tawh man ziau lo in ah, amah a lawm ngaihpa in zi ding a zuthawl a piaksa kingkeng hi ta mawk ahih ciangin ah, a leitung ci le sa Judah-te tawh en ni ci leng, pasal nei nai lopi khua nau pai cih pen amau hun lai, Lai Siangtho sung khua kideng lup ziau cih khawng hi in, a vaisiang mahmah khat hi in ah, a kihtak huai le a lunghimawh huai mahmah. A hiangin ah Pasian tapa tu bang Pasian tung panin ah thu a ngah tak ciang ama nuntakna nakpi takin ah, a lauhuai dinmun mah hi phial ta se le aman na nial het lo in kiniamkhiat nunnem takin ah Pasian hihna, Pasian i thu ama tungah a tung pen aman na letkhan in tu bangin na na om hi. Hih lai munah i et tak ciangin ah, Joseph nambat khatna tu bang thu a pitun tak ciangin ah piahtana khat hong piang pah hi. Bang piahtana hiam cih leh a lawmpan telkhial ding. Ei, tulaitak dinmun cin zong en leng, i lawm ngaih nun zong telkhial kha thei, i lawm ngaih pan zong telkhial kha thei. A kiteng nai lo nau pai cih limlim, cih limlim pen telkhial ding dinmun hi. Tua pen nambat khatna piahtana hi pah hi. Ahi zongin ah aman nunnem takin Pasian i cihna kammalte a na san manin ah tua ama i piahtana nambat khatna pen ama i phisin ma in ah Joseph i mang sungah Pasian mah in na phisin pah hi. Hih lai munah, ka thangah peuhmah, ka thangah mahmah khat ah bang hiam cih leh i nuntakna khat veivei ei ngaihsutna khawngah, Pasian i hong lamlahna ahi kha tam maw, ahih kei leh koi bang dan i nuntakna i kalsuan zia khat khawng pen a man lo ahi zong a khial tawh a kibang i sak khak khong zong om kha thei in, ahi zongin tuate pen Pasian deihna, Pasian i tungah thu ngen a hoihtak ki-ap a i hih nak le tua vaite pen bel Pasian mai om thei cih pen hih lai santak a Mary te le Joseph te innkuan, amau innkuan ahi nai lo, amau bangci a lawm kingaina, amau bawa tungtawn in a kimukhia thei hi. Tua teng tawh hun hong pai to in amau a gai hi photphot ahih ciangin a kitenna a lupkhop nai lo a kitenna nei in tua laitak panin a leitung si le sa tawh a omkhop lo hangin a nupa bangin a omkhawm uh hi. Tua tak ciangin a khatna piahtana khat pen tua bang hong phisin khit uh teh, ei leitung ci le sa tawh ngaihsun leng vantung mi in ama kudai ngiat a Pasian sawl thu pen ei tungah hong tung tu bang dan a naupaina Pasian ta hong piang di cih pen a ngaihsut tak uh ciang la lungdam di, la lawp di. Tu khit ciang tu laitak dinmun bangin ngaihsun hi leng pen kei bang bangci ngaihsut ka hiam cih leh, i sungah Topa Jesu hong piang di, Pasian ta hong piang di, leitung mite mawhna puakhia di pa hong piang di, kumpi hong piang di cih khawng pen vantung mi kudai in hong gen ngiat dek ka tuat ciang, kumpite khawng ahi zong, ahih kei mipilte ahi zong, mihaute ahi zong, ahih kei khuasung a hausate khawng ahi zong, ahih kei mi minthangte khawng hong pai henhan din, hong lungdampih di, letsong khawng puak di, hong pahtawi di, hong eng mahmah din, inn nei lo i hih leh zong inn hoih pen ah hong omsak din, an nei lo hih leh zong an khawng pia di, sum nei lo hih leh zong sum khawng pia din, thauh pan di, tu dan khawng a siavuante khawng zong pai din, kul le kitangsam bang khawng a nauvai tawh kisai tavuan la ngiat di khawng pen mi hong pai siahsiah di, mipil mihaute kumpite khawng pai siahsiah di bang a kei bang ngaihsun ka hi ve. Ahi hang thupha Pasian tawh kizom ahi uh hang Pasian ta taktak nangawn amau sung pan a piang di ahi hangin a thupha tawh na kizom het lo in a, a khatna tua Joseph tawh a piahtana a kiphisin khit ciang a nihna bang hiam cih leh galtaina. Herod kumpipa in a hih thu a zak tak ciangin kumpi piang di cih pen kei za laih di hi mawk ahih ciangin a hih pen a manlang taka ka phisin theih na di ci-in a aman kum 2 nuaisiah thah lup dia hong gel pah hi a gam sungah. Tua pen amau i nuntakna Pasian kiang pan a kammal ngah uh ahi bangbang a piang hi napi in ei bang hi leng bang hangin a nang thu hong tung, nang thu bang a piang ko kiphal taka hong kipia hi napi ung, tavuan la lo a nopsakna thuphate hong tung lo a bang hang galtaina hong piangsak na hiam cih dan in a mi khun thohuai mahmah hi tu lai dinmun bang hi leh. Ahi hangin a Joseph le Mary ten pen a kul bangbang, tunglam pan a sawlna a ngah bangbang un a genthei mah ta leh uh Pasian cihna bang, vantung mi cihna bangin a galtai, Bethlehem khua ah galtai. A galtaina sawnsawn uh zong min na ualkham het lo in a om na di, zin tu na di nangawn na thei lo. A tawpna ah nausuah hun lo ta mahmah ahih manin a bawngkhuang sungah na suak lai hi. Bawngkuang tu laitak ei Zomi sungah ci leng i zawn mahmah bawngkuang sungah a suak pen kiza nai sam lo. Tua hin Jesu a Mary kei gen nop kik bilbel zaw ka pen Mary le Joseph te i nuntakna pen nakpi takin a en leng pen tu laitak ei dinmun tawh kiteh leng i nuntakna khat veivei piangthak khin ing, Kha Siangtho ciaptehna i zong nei khin ing, Jesu zong nei ing, kei si leng zong vangam ngah di hing ci-in a i lungmuangna khat a om hangin a tua i lungmuanna tungtawn a ei thupha sang di, i daupai di, i cidam di, sangkah hi le zong laite ong to di, tal 10 khawng ong di, college khawng ong di, i lunggulhna bang sem di, Malaysia pai, Singapore pai hi le zong lawhcing di, i pipute maipha khawng mu di cih khawng ei lametna hi pah to hathat hi. Ahi hang i pianthak zen a tu bang Pasian thu tawh i kizop a, ahi zong hangin a hih Joseph te nuntakna, Mary te nuntakna mah bangin a haksatna pen a dawldawl a leitung hi lai ahih manin a tua ci a om thei lua hi. Ei bek hi lo. Topa Jesu i leitung ci le sa tawh hong pianna a nu a pa mahmah ngaihsun leng zong a na hi lua hi. Tua hi ciangin a hihte hangin a leitung ci le sa khat veivei thanemna, zawngkhalna, ahi zong lungkiatna, ahi zong a nawlkhinnate ahi zong i thuak hangin a hih Topa Jesu i nu le pate en in a tha i lak di. Phun het lo in a tunglam pan ahi zong thungetna tawh nakpi taka pan la a tha i lak di. Joseph te, Mary te bangin a lungke het lo a nisim nuntakna i kalsuan di, Pasian thu tawh i tha kipiak den di, tua zong tha kipia nuam hang. Lai Siangtho sungah Joseph te nupa, amau bek hi lo in ah, Lai Siangtho sunga i pupi tangthu, Pasian thu ah i pupite ahi Abraham, Abraham ci leng pen amah a pa, Pasian in a na sap tak ciang a pa inn tak panin ah a pa tawh a kihingkhen ci leng kikhial lo di. A pa tawh a kihingkhen ngiat dia a theih nai lohna gam Pasian in tua lai-ah pai in a ci hangin ah aman a theih nai lohna munah a pai. Den lehdo in ah a innkuan sungah galpi a piang uh. Job ci leng a innkuan sungah neih le lam zong a beisiang, a tateng beisiang, a tawpna a zi nangawn in na Pasian samsiat inla nang nangawn sisuk in a cih Lai Siangtho sunga i pupite Kaina le Abel, Kaina in a nau Haza in a that cih khawng, Samson te khawng en leng zong a lawm ngaih a it mahmah nu i hanga a si Esther ci leng a galkap mangpa, Esther i cih pen kumpinu hi in a galkap mangpa uh a muan mahmah uh Haman i a minam bup uh a thah a sawmnate khawng, a tawpna i Topa Jesu mahmah eite dia van tokhom nusia hong kumsuk pen a it mahmah, a ngaih mahmah, a muan mahmah mi 12 a telte nangawn in zong a tawpna na lehhek, sihna di ciang dong nangawn a sum tawh na zuak in na lehhek. Hihte i et ciangin ah ei nuntaknate khawng pen i thuaknate khawng ngaihsun leng khat veivei, Khristian i hih hanga i thuakna zong om di, i naseppihte Muslim ahi zong, ahih kei leh Hindu ahi zong, Buddha khawng ahi zong, ahi tuamtuam ci mai, ahih kei leh i zawn manang kisimmawhna ahi zong, i hai manang kisimmawhna zong om kha thei di. Ahih kei leh, bangci di a, khat veivei thu le la khat peuh i zak pak loh, i telsiam pak loh man khawng a zong hong kihaibawlna khawng zong om kha thei di. Tuate pen vai khat peuhpeuh ah Jesu mitsuan tiuteu a, hih i Lai Siangtho sungah i pupite nangawn zong amau thupha bekbek, thupha bekbek tawh a masuan uh a Pasian in a na dawn tuah na hi het lo in ah, haksatna innkuan sung hi ta leh beh le phung, a pawlpi sung amau khua, Topa Jesu nangawn zong pen a khua tuipihte a na sang lo Lai Siangtho sungah a om hi in, tua bang dinmun nangawn panin ah eite tankhia ding ah van tokhom, kham innpite nusia in van tokhom, sun le zan ci om lo a tang zihziah kham tokhomte nusia in nang le kei a ding ah Jesu leitungah haksat pen nang thuakin nang sangah a genthei zaw, kei sa a genthei zaw, mite i cilphihna, kosiatna, suihnate ahi zong, satnate ahi zong a thuak a, hong kipia Jesu i nuntakna i lungsim sungah a thak in ah thaksuaksak ngiat in ah ama i eite tang dia hong thuaknate i lungsim sungah ngaihsut kawm in ah en zong ama hangin ah ama i vangte, ama i hong itnate ngaihsun kawmin i haksatnate hangin ah lungke lo in ah mainawt in, kha thate thanem thei, pumpite thanem thei, lungsim ngaihsutnate kiam thei hi mah ta leh khat le khat tha kipia siam in ah ei mahmah zong khat veivei kisatsuah to zel a, i nuntakna Lai Siangtho sim ahi zong, thungetna ahi zongin ah mai pan ciat theih na di ci-in ah, kei lamtak pan hih bang teng tawh Lai Siangtho tua bang mun teng tawh tha kipiakna nei hi ning. A kuamah peuh hong kihel mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah zong ko nupa ahi zongin ah a kuamah peuh ahi danin ah a kimu thei kim ciat zel dingin ah hun hoih hun pha Topa'n pia zel hen o. Lungdam ei le. Amen. Sianginn pa, Sia Pu Khual tungah hunte ap kik ni. Amen. Zak nop mahmah ei, khut betna tawh buak ni ei. Tom cing mahmah ei mete guai, liklek. Kei bang gengen lai le ka ut hi ven. Nai lang zong gen nai lo in ah, gengen lai le ka ci hi in ah. Pasian in ah sathau hong nilhsak mahmah ta hi mete guai. Hiah Sia Pau Thei zong amah, a kam zong nel bang ci dia hong zol mahmah ta hi mete. Lungdam mahmah in ah, nakpi takin lungdam hi cih ama tungah lungdam ko hang ei. Mailam ah Pasian in zaksak semsem ta hen ci-in ah pulak hang in ah, a tawpna ah Sia Pau Thei mah in ah mete, hun zawh lungdam kohna hong neihsak le maw cih tua pulak hang ei le. Pe, thu ngen nei le. Itna hehpihna tawh kidim kote nuntakna hong cingkem Topa. Aw, nangma thu le late kikum khawm in ah maw Topa. Aw, kote kal khat, kal khat ka kalsuannate uh nangman, aw, nangman nong kizompih to a maw Topa. Tuni ciang dong maw Topa, thusia lasia buainate le sihsiatna siate kawmkal panin ah maban teng zomtosak thei zel, mi zah bang kaikhawm na hih man ka nuam uh hi Topa. Hih hun sungte ah thusia lasia lai hoih lohnate hi ta leh maw Topa, khat le khat, aw, dam loh zawnkhalnate a kipan, aw, thusia lasia om het loin nangma Kha Siangtho nong tonpih a, nong ompihnate hangin ah lungdam ngei Topa. Aw, bek tham loin ah maw Topa, tu-in ah maw Topa, ko kawmna ciat uh ah maw Topa, kikhen ding in ah maw Topa, ka hihnate uh ah nangman maw Topa, kawmna ciat uh ah cidamna, sinnuam lungnopna, zan ihmutnate ah sinnuam lungnuam takah ihmu thei in manghoih mangphate manin ah na bawlsa khuavak siangthote cidam takah mu thei kik a, zingsun tawntungte ah maw Topa, ka maban ciat uh ah sep le bawlna mabante a zom kik thei ciat ding nangman kawmna ciat uh ah thupha hong pia kik lai ta in Topa. Aw, nong ompihna sate hangin lungdam thu ko in ah maw Topa, ka maban uh hun le nite, aw, ka gel ka sawm ka tupnate khempeuh nangma Kha Siangtho nong tonpih to zel ding uh din ka Honpa uh Jesu min suang kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen.